Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti na ito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat ngal daw ti Lunes gagayem ken kabsat 30 abot ti mabilang idi bulan ti Enero may kadua iti maudin ngal daw para iti muna abulan ti tawen 2023. Manibud abot ti ENR online may danon kada kayo ti sabali baya parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dere apo di pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz, ini master control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idasarmi manin apo di kiti damag, ngamok nga pakasiknan te amin asa nga pada. Dito apo ti panginformarmi kada kayo, tapno di kasta amu tayo apo di kiti ay pagtengken pasamak iti aglawlaw tayo, gagayim keng kamsata. May sakadigiti kang runaan, ngayon tayo pagsasaritan, pagsisinukatan ti kapampanunutan, senador, kid dawen na titulong di ti local government units, LGU, tapnon ti kasta malabanan ti illiteracy iti pagilyan a Pilipinas. Ya? Ada dati may sa apo nga na yuswat nga panag-check, kadigiti ay makabasa ken saan, nga agtutubo wenno agad-adal kadagiti nagduduma nga pagadalan. Iti sabali nga bangir ni Secretary Remolla iti Department of Justice gagiyem kay kamsat naglikudan na nga kalkaluban na apo ni dating presidente Rodrigo Duterte iti dati mabalina pa nag-imbestigar seknan iti drug war gagiyem kay kamsat bayat iti panagtakem ti dating presidente. Iri sa bali nga bangir, ito'y bangkay apo ni Jollibee Ranara nga napapatay ije Kuwait, maidalan kano apo ti autopsya, gagayem kayong kaabsat. Kitkidawin pa iti pamilya na ti pribado nga kita da apo tinakamansay da bangkay tinapapatay nga OFW, ijay Kuwait, gagayem kayong kaabsat. Iri sa bali nga bangir, miyembros ti General Court Martial kontra iti maysa nga opisyal na opisyal ti Armada na bukel gagayim kamsat adda pa nakainaig na po dito iti panakapapatay ti maysa nga negosyante nga babae ken modelo ijay Davao gagayim ken kamsat. So amuente ito apo kasi mairamraman ti duwa nga nangatong opisyal iti detoy nga pamapatay gagayim ken kamsat. Iti biyang digiti overseas Filipino worker, adata mapapatay, adati malustay din, banugan na apo, ijay balasyo taaw, itatapo, dadito may isang nagkamang, iti damdamag ni Berto, ti ENR online, nga adda ijay balasyo taaw, kayat na apo, ti agpila, iti reklamo, kontra kadito naglako keng kuana, iti daga, ngamin, di daga nga nailako, na ilako met gaya man. So ita, nagtulag da bayadan dati naglako, na iti nagbayadan nangim di na met isublin. DJ kwarta nga imbayad na, gagihim kayong kabsat. So kita hindi yung araw po kita, ado di kita pakagunggundawayan, di kita DJ balasyo taaw. Ti question ita, kasano ti panagpila ni OFW nga iti agdama kada DJ balasyo taaw iti reklamo kontra kadetoy nang gundaway keng kuana nga nagilako iti daga kakabsat keng gagayem. Padaanan nyo apo sa nga ili tayo iti programa tayo damdamag ni Berto ni Attorney Ferdinand Ignacio madedayaw nga Vice Mayor iti ili ti paway tapno i-channel tayo keng kuana amuen tayo apo di kita mabalin nga remedyo no kasano nga makapagpila iti reklamo detoy nga nagkamang kada tayo iti programa tayo damdamag ni Berto. Dagitoy ken sabsabalipay ti may dasar iti lasod ti may nga oras sa panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto.
Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rito traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ken panagwen na ti apit tayo iti dapat mapaagastos. Bumatalen ka rito Next Gen products iti Chulbian Feed Supply. Masarakan ti Gareta Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Paduk, Ilocos Norte. Next Gen ang produkto para ka rito aming klase ti mula ken para ka rito tarken. Next Gen, environmental friendly ang produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa yung may panawag ka na kayo. Ti umiso pa na kausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Okay, tuloy ti programa tayo. Madama po dito panang kontak tayo kini Abogado Ferdinand Ignacio tapno amwen tayo digiti mabalin nya aramide na po dito agpatpatulong kada tayo sekna na po dito pan nakaswitik na iti daga gagayim ken kamsat. Gyaman tayo po kini Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. John Floor Apartment, Barangay 50 Butong, di Ciudad Tilawag. Babayin kay Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Iti TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance. Nya kasapulan nyo, mabalin na kayong Serbian, ti TMT Construction Company. Babayan kay ni Honorable Telvin Tapawan. Kami nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much. Ti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag. Babayan kay ni Engineer Neil Jose. Adanda po ka rin nga technician nga mangornos iti problema ti aircon tilugan nyo. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, kay ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Kas kung nakita tayo, adadeti reklamo, may panggip apo ti binayadan na nga lute, gagayim kayong kamsat, ngem di no benten isubli gaputa na ilakumit gayam nga nabayagen di nga lute na urian niya di na po ba dapat nagtulagan da isubli na di kwarta gaputa hamit na nagtungpal di lute gagiyem keng kamsat kita inyo po nakadado ti paka gunggundawayan di kita aday di balasyo tao babaen mitlaeng kada kita ano tayo ano saan ijay ti pakasarakan da iti dimalas dito pa mismo nga pagilyan tayo gagahim kayong kamsat. O kita nyo dito ranara nga ni Rames ti anak ti amo na ijay kwait di pala na narnek ti panang Rames na apo pinalidlidan na tinamindwa nga gundaway di bagina sana pinuuran sana imbati na po ijay disyerto gagahim kayong kamsat. Ado apo di kita rumrumar nga problema. Saan nga iti uneg ti familia ti ayan ti problema di kitay OFWs di kitay tao nga adda makaamam mo kadakwada nga kaskada iti sarsarita ente so adda di kitay nagasat adda mitapo di kitay dimalas gagiyim kayong kamsat may isa ka di kitay kang runaan nga mapaspasama ka po no saan na deta panang luko panang gundaway kada iti OFWs gigiyim kayong kakabsat malustay deti pagbambanuganda nga awan ti pagmamaayan na gaputa no daduma di kitay anak asawa kasaladamit la deti nabulusanen nga gaputa adut kwarta nga sumangpet manipud ka ni OFW saan met kas kadeti kunak gundawayan nida digitay makaamamu kadakwada wenno katransak da apo iti biang ti anyaman na po nga transaksyon especially panaglako panaggatang kakabsat ken gagiyem so nga digiti apo deti apo ti maysa ka digiti kayat tayo nga idanon
iti maysa kadagiti abogado iti probinsya tayong Ilocos Norte, Apo Vice Mayor, dita Paway Ilocos Norte, tapno surwan na iti kabsat apo nga rumrumang nga nabuntawayan. Okay? Okay, ada na po iti linya tayo ni Attorney Ferdinand Ignacio, tapno danon tayo kung ano dito yung problema. Abogado, naimbag nga malim mo po Vice Mayor, live ka iti damdamag ni Berto, manipod ti ENR Online. Attorney, good afternoon po. Thank you. Ititid mo gundaway. Hello? Sandali lang. Adan sa hearing, nasa hearing ba? Okay, madamdama po. Sublihan natin ito, Attorney Ignacio. Agpus tayo para kag sumagmano palagip. Manipod po iti technical studio. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo. Manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manikot kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Paranaque, Marcelo Paranaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy. Adyan na palabas na po sa 18 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Kasama na po dito interview tayo kani Vice Mayor Attorney Ferdinand Ignacio. Ada dito may isa nga panawagan na babaeng kini Senador Win Gatchalian. Gagiyem kaamsat. Isun sa ti Chairman ti Senate Education Committee kaamsat kay gagiyem ni Apo Gatchalian. Na igit apo dito panawagan ti Senador kada iti local government units, LGUs, nga mga ramid da apo iti tulong tapno malabanan ti illiteracy dito'y pagilyantay nga Pilipinas. Illiteracy no unam de panagsurat, panagbasa, di ba? Di na makasurat sa illiterate ko na dano ka. Kagiddan deti apo wenno deti ket aksyon wenno addang wenno kalikagom kalpasan na po nga rimwar ti Education Summit ije Baguio City nga adda ti upat laeng kadagiti isa nga pulo nga estudyante iti grades 4 aging gana iti grade 7 nga agtawen ti siya maginggat sa nga pulo ket 2 ti makabasa gagiyem kaamsat makabasa nga naurnos makapagsurat ti English based resulta apo deti test nga nayuswat manibud 2021 naging iti napanatawen 2022. Iti sumet laeng exam wenno panang gadal rumrumwar gagiyem keng kabsat nga dandani kagudwa dagiti agad-adal manipud grade 3 aging ganat grade 7 nga agtawen ti 8 aging gana iti siyam gagiyem keng kabsat ti makabasa ken makasurat dagito nga Filipino students gagiyem kabsat base apo ti survey ti Cagayan province ti addaan iti 12.72% wenno 29,529 iti 231,667 nga agad-adal nga naka-enroll ka di public schools ti saan nga makabasa. O kita inyo apo from 231,667 12.2% kadiji nga bilang nga kaibatugan ti 29,529 gigiyem keng kaabsat iti saan nga makabasa dagito ket naka-enroll ka dagiti public schools gigiyem saan da nga makabasa kakabsat keng gigiyem ti makungkuna po nga literacy rate tinasao nga probinsya 49.52% base apo ti 2017-2018 Early Language Literacy and Numeracy Assessment assessment gagiyem kamsat base met apo iti panagadal ti World Bank iti tawen 2022 nga detoy ket kunada nga mabayag unay ti panagserra dagiti pagadalan nga daytoy ti mangdegdeg iti learning inequality dagiti ubing ayon no ag-close tayo iti Marso gagayem keng kamsat we have April, May and June gagayem 2 months or 3 months nga nakaserra digiti tuktukuyan na po ti World Bank at iduguna iti summer vacation gagayem keng kamsat partikular nga maapektaran dito ikat digiti ubing nga manipud apo iti lower socio-economic backgrounds ken sabsabali pay nga disadvantaged group gapu iti nasao nga report kalikagom ni Senador Sherwin Gatchalian nga digiti local government units ket tumarabay da tapnon maikanda apo ti akem para iti panakatulong digiti ubing iti panagadal da. Base pay apo iti Senate Bill number 473 wenno ti National Literacy Council Act
nga detoy ti mangipaay apo kadagitay local school boards kas Depekto Local Literacy Council kakabsat keng gigiyem kalikagon tinasaong gakat nga mapatibker apo ti Literacy Coordinating Council no LCC ket maituloy ti panagserbi kas lead interagency coordinating and advisory body iti formulation panakapormula ti panakaipatungpal apo digitay measures wenno addang tapno umalisto apo iti universalization ti literacy babaen iti nasaong nga gakat wenno maputar nga linteg ditoy nga mapusgan apo ti Literacy Coordinating Council tapno pormaen na ti talong tawen nga roadmap tapno makaabrot ti illiteracy kadagiti komunidad ken digiti local school boards ti maysa nga local roadmap base apo iti 3-year roadmap ti council nuno tinasaong konseho gigiyem ken kamsat kas resulta ti panagadal inpeteng ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti kinapateg ti papel nga akemen ti komunidad tapno matulungan digiti estudyante nga narigat wenno saan na makabasa saan na makasurat iti Ingles idinto nga ni Cagayan Governor Manuel Mamba ket nangisumet iti Executive Order number 1 nga mangipaay ti direktiba kaditi local executives nga suportaran da ti Department of Education Learning Recovery Plans gigiyem ken kamsat ti maysa nga ubing nga saan na makabasa ket problema iti entero a pagilyan para iti panang tunton apo iti illiteracy napateg ti akem digiti lokal nga gobyerno gagiyem ken kamsat para iti makungkuna nga panakasalbar digiti ubing apo nga saan makabasa gagiyem ken kamsat ayun mukja kamo no aba anati problema apo sistema kaditi panangisuro nasadot digiti ubing awang koordinasyon digiti naganak di ba manarimaan pa iti panakaadal ti implementasyon apo ti K-12 ti K-12 di kaslala agbalin nga epektibo nga armas wenno sistema tapnon ti kasta adadapay nga ngumato apo iti kalidad ti edukasyon iti kabukbukudan tay nga lugar ngem kasla napaay samet gagihim gaputa even principals teachers adun ni kita na interview tayo apo di programa tayo damdamag ni Berto annuguten da gagayem ken kakabsat nga talaga nga adu digiti ubing nga saan nga makabasa saan nga makasurat nga dito ita po ti tuntuntunin met wenno monitorin met apo ni Senador Gatchalian gagayem ken kakabsat isong addaman na po dito ni iparwar tapnon ti kasta umapela po kadito local government units may panggip iti dito in Baguio City adda na po dito nagbalin nga panangi waragawag ti mayor ni Apo Magalong tapno tumulong da in Cagayan nga dito base apo dito resulta di Cagayan province katadaan dito 12.72% nga saan na makabasa kadagupan dagiti amin na po nga naka-enroll kadagiti public schools tibila nga po digiti naka-enroll kadagiti public school is 231,667 gagiyem ken kamsat digitoy ket adda ti manipod kadeta nga bilang 231,667 29,529 laeng. So more than 200,000 digitay marigatan nga makabasa gagayem ken kamsat wenno makasurat adu nga amang kasi 12.72 laeng nga po dito bilang digitay makaabasa and makasurat gagihim ken kamsat so ano nga talaga ti sistema nga kasapulan na po dito pagilyan tay nga Pilipinas tapnon ti kasta ket masulbar dito nga problema adun ti kunak nga rod digiti nakain numan tayo even principals teachers nga talaga nga annuguten da nga digiti pupils da ije unek ti eskwela saan da nga makabasa saan da nga makasurat so K-12 pare-review ni Apo Secretary Duterte
Duterte Carpio no epektibo wenno saan na gaputa kasla adda digiti mangipanekdek nga palpak ti nasa mga programa di implementasyon na nga idiket ti pamati ket isu ti adadda nga mangtulong kaditi digitoy estudyante tapnon ti kasta makakup up da apo ket masalbarda iti biyang ti illiteracy gigiyem ken kaabsat saan na makabasa wenno saan na makasurat kaabsat ken gigiyem adu digiti may ibagbaga apo nga mabalin nga pangsulbar iti detoy kakabsat nga programa sistema ti panangisuro digiti textbooks moderno nga panangisuro agusar da pa iti television kada idi dapat digiti i-play da apo nga disc kada naman nya materyales gagihim kay kamsat angim adaddan samet apo nga kimaro ti sitwasyon tibiyang digiti pagadalan especially public schools kakabsat ken gigiyem gapu iti detoy dumigdegdeg nga sitwasyon wenno umad-adu abilang digiti agad-adal nga saan nga makabasa gagiyem ken kamsat deti rimara po kadto education summit nga naiswa di Baguio City sangapulo nga estudyante laeng gagiyem ken kamsat upat laeng iti kada sangapulo nga estudyante manipud grade 4 aging gana ti grade 7 ang adan ti tawen siya maging gana iti 12 digitay makabasa nasayaat makapagsurat iti English base gagiyim ken kamsat deti apo iti rimwar kadetoy nga summit education summit nga naayuswat apo iti Baguio City. So siguro insigida apo nga nakaipaay ni apo Magalong iti reaksyon na or addang na iti detoy nga rumrumarita nga kalikagom ni Senator Win Gatchalian na gagayim kamsat suwid Cagayan Governor Mamba nga may isa kadigiti na-i-mention na po kadito yung damag ti Cagayan gagayan gigiyim kamsat amo ano kasanumet dito Ilocos Norte ang mga takastumet kasi iji Cagayan ket 12.72 iti percent kadigitay estudyante wenno 29,529 digitay naurnos ti panagbasa na ken makasurat kadagupan ti 231,667 gagiyem kansa 231,000 so napananapo DJ nasursurok ngem 200,000 nga saan nga makabasa saan nga makapagsurat kakabsat ken gagiyem so dilan tayo apo, anat isungbat, digitay local government units, sili detoy nga apela ni Senador Gatchalian, seknan apo iti pananglaban iti illiteracy. Wenno saan niya pa nakasurat, saan na pa nakapagbasa, digitay estudyante. Gagayim kay kamsat. Okay, jay Cagayan ni apo Governor Mamba, gagayim, adamit din detoy nagbalin niya, reaksyon na or kasla aramiden na tapnon ti kasla maanong ti Cagayan government gigiyem ken kamsat dijay panang tulong da apo ti DepEd para iti detoy panakarekobre digiti estudyante manipo diti mabalin nga saan da nga panakasurat or panakaadal panakabasa no upay naka-enroll da apo kaditi pagiskwelaan ada Executive Order number 1 ni Governor Manuel Mamba gaito apo ti mang patibker ti direktiba kaditi so amin na local chief executive si nagdudu mga ili iti biyang ti Cagayan tapno masuportaran ti Department of Education para iti learning recovery plans. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames
dagiti next gen products ket pangatwen na ti apit tayo. Okay, iti dito yung gundaway po. Gagiyim kay Kamsat, makainuman tayo live and exclusive ni Attorney Ferdinand Ignacio. Sikna na po kadati na danon kada tayo nga problema ti maysa nga OFW. Attorney, naimbag nga malem mo. Thank you very much. Iti paay mo nga oras iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Attorney Ferdinand Ignacio, sir. Good afternoon, Bert. Sorry, we have just finished the session. So, nagtarak dito yung opisina ko. Dito yung nagsaritaan tayo tatay. Yes, I'm happy that you are still alive with your programs. Talaga nga public service. Thank you, sir. Thank you. Okay. Attorney, kasano tinasken niya aramiden ti maysa nga di balasyo taaw, no isuna ket agpila iti reklamo kontra iti maysa nga individual. Ngamin deti patpatulong kada tayo, ada ginatang na nga lute, ngem ti ayan na pagdaksan na diskubre na ilakon iti munon agundaway, dinamet din isubli di kwarta nga imbayad deti OFW abogado. So ana digiti kangrunaan nga addang nga aramiden na tapnon ti kasta maipila na di reklamo iti likudan nga adday sunay di balasyo tao abogado. Yes, Bobo Robert, no, kasi sa facts na datoy, he or she can file a case against this person by executing a special power of attorney duly notarized before the consular office. No ay nangayan na, no kumadya Amerika, no kumadya California, mapaliso na di Sacramento, when mapaliso na di Los Angeles, nga when mapadya Las Vegas, di kasi ti kasana luka, pag executan natin special power of attorney to authorize a person nga piyaran na, nga iso ti mangipila ti kaso. There are two things that is apparent in this particular problem. Umuna, dahil problema, Robert, pinangilako na, nga muna nga nailako na ngayon muna, nailako na pala ang tamo na mo nga nailako na itan, that is already staffa. That's a criminal case. Kaya mangluloko ka tata, nga kasla na pinagparak mo, kasi kakat adati dagam, nga mabalin mo nga ilako, nga disponiram, kaya among mo gaya mo, nga nailako na itan. Kaya nangala ka ti kwarta, kaya daktal ti pinanglukom kinay kinmatag ti kwarta. May kadwa, ti civil aspect na day nagbalin nga double sale. Yeah. The rule on sa double sale, Robert, no sino ti muna nga nakagatang, sino ti muna nga nagposesyon, sino ti muna nga nangirehistro. Kasi nakadito daga, Robert, titulado no tax declaration laeng? I think titulado, sir. Titulado. DJ bagbaga, DJ DJ naglako. Ngem natakwatan deti kadaraan tayo nga DJ balasyo tao. Nga DJ nga rod, double sale namindwa nga nailakon deti nga nasa nga lute, attorney. Robert, ano nga rod tinaited kingkwana, madinayawat kingkwana di titulo, Idi lako na kingkwana deta? DJ adda digiti in patulod ng papeles nga pakakitaan digiti inyawat na nga kwarta kasi haang nga namnamin sa binayadan na attorney nga ita nagtulag da nga isublina ngem as of yesterday nga isu ti deadline digiti tulag da nga panangisublina di kwarta awan met tin sublina isu nga napanunot na nga iriing ita tapnon ti kasta matulungan ket maipila na di reklamo kontra ka deti naglako abogado. Well, at no kasta ti pagtinagan nan Robert, is very clear nga duwa deti kuna nga criminal case for estafa, second case for the recovery of the kwarta. Sigurado bet nga di muna nga nakagatang hada met dagi nga palupos na nagbayad mo isuna. Doon ka nga rod noan man ti amount nga naawat mo that isublim ano ko amin na plus damios no pa na Robert interest kada penalty sen. Okay. Attorney, sino ti pinaka-kwalipikado nga mabalin nga ipaayan na ti special power of attorney nga mangirepresentar king kuana if ever nga talaga nga ipila ng deti kaso, attorney? Digay ada pa nagpiyar na king kuana no sino ti kabagyan nga datoy Pilipinas
nga ada pa personal nga personal knowledge naman no kasano dagiti ang kontrata kag na siguro dagiti nag-facilitate dagiti ang amuda no kabaganda nga siyempre adamot inang yes data no sino diyan ang yes dagiti mo ti pangkitaam nga ada amuna kidayta nga kaso no kasano ti pinaka-transact na pinaka-finalize na dayta nga kontrata Robert. Okay. So marami diti konsulado no kwa DJ SPA attorney ka parang may red ribbon kung kunada no kwa diti SPA nga gapoy di abroad abogado. Well, Robert, adatikas jay adapet may isang adapet may isang pamayan tando ka there are some states in America nga sumangsangpet kanya kay kunada I cannot just apostil kunada sa DJ yan nga is a notary public but it is just the same effect force in effect nga recognize mo dito ayan tayo no kada kay Robert. Okay. So attorney, pagka pinila niya nanging pila, makaumanayen DJ pusgan na when kan na iti special power of attorney. What if no kasla ka sa pulan to, DJ pa naka-investigar na, ije korte, mabalin niya itakderan deti na saong maikan iti SPA attorney. Yes, Robert. Danto tapos sa adamo dahil tayo kasatay, tayo Zoom tayo doon. Adamo tayo video conferencing tayo. You make the proper, the lawyer to can make the proper manifestation. No, apay nga madi makaumay, then may establish the identity. The complainant, baka the complainant mismo through Zoom video conferencing, kumabalin tayo nga maalat i-testimonya na no ka Robert. Okay. Agfull nga estapa deti kastino ko nga sitwasyon na no umuli ni ti korte apo. Robert? Estapa ti maipila kaso no kas pagarigan na may pauli ni ti korte. The estapa is the criminal case. The civil case na they damios, they damages. Gapo pinangloko na king ka, gapo pinangloko na ket you incurred damages, they get the civil aspect na nukamot, Robert. Okay. Mag-gauge ka diti estapa, di kadagsen, di estapa, depende, di kadakkel, di kwarta, abogado. Di estapa, di depende, no manumot na napukaw na Robert to ka. Okay. No, adda di kita madesisyonan nya kaso ti estapa kasanot kadagsen. Ti mabalin nga panusa when ipataw ti korte nga dusa digiti mapanekdikan nga talaga nga nagaramid ti kastoy attorney. Dagsan Robert nakitaan ti stapa ti pakay-fileam no ka RTC Regional Trial Court. Kano Regional Trial Court ti pakay-pilaam ti kaso Robert hanga bumaba ti 6 years ti penalty na so may balot ka no may masentensya ka mapagkadya mong tinlupa sigod while waiting for the result of your appeal. Diba? Okay. Dahil ti problema mo dijay at may taray kasi kung di Muntinlupa no makumbiktaran ka ti Regional Trial Court, Robert. Okay. Attorney, maraming salamat po. Tinded mo agundaway nga makainuman da kay ti datingal daw. Malaksid no dagiti mensahem, especially diti kakailyan diti ili ti paway. Amok sang petyunay from abroad. Abogado, please go ahead, sir. Yes, Robert. Thank you very much for the opportunity to address dagiti kailyan tayo ket agyamanak. Yes, I'm back in town and I'm now back in business. Talagang adatay ti trabaho tayo because you are preparing for the celebration of Guling-Guling. Ket we are all busy preparing for that big celebration under the watch and leadership of Mayor Sheila Galano. Ket aming opisyales we are one in ensuring the success of this big celebration nga it is only celebrated here in Poway, Ilocos Norte. Ket we want this nga ag-level up. Ag-level up dito yung cultural activity ti Poway. Adumo ti arapap tayo. Dito ang champion dito ti Poway. Isunto mo ti ilaban mi iti tanok Robert. Isong barbareng no mga makamatanok. Adanto pa di aliwan di Manila.
this is a big boost to our tourism program nga isumot ni ipangpangruna ni Gobernador Matthew Marcos Manotok nga aside from the agricultural ano tayo natin being an agricultural town, but we are now trying to complement it with tourism in order to augment dito income tayo nga to pa ito income tayo dadaktul mo lang ti may tulong mi nga serbisyo kada giti ka Indian tayo nga taga-Paway, Robert. Okay. Ada ka di pa no pay preparation pa laeng, ada ka di pa dumaan ti naindakla na selebrasyon na only in Paway, deti guling-guling apo Vice Mayor, kumpara ka di naglabas nga selebrasyon ti guling-guling festival. Kunada nga rod, Robert, ka talaga nga high-end na kunada datoy nga to datoy nakagdag-level up kami. Because datoy provincial tourism officer tayo niya po Ayan Raquel, ka talaga met nga kayat naman nga napimpintas nga amang. Datoy kaysa datoy napalpalabas nga selebrasyon. And it's not the only way nga kasta, but we have to modify it, innovate, introduce something to make it far better than what we used to celebrate. Hanla ang tayo natin nga just because this is the guling-guling month, the guling-guling kasaka sa celebrate tayo for the sake of compliance. No, that is not our purpose today. We have to make it far better than what we used to celebrate, Robert. And that is why, and we want to attract more tourists from the different local and national and international. Kung nagiti ka Indian tayo, ti Paway nga da di abroad kisulaeng ti uro-ure dito sagsaganaan da. Idi ada di Amerika kun ada ka agawid kami 19 ada kami tagawid kami ta kayat mi kasi nga makita ti nagdumaan ti pinagselebrar iti guling-guling iti ili nga Paway. Okay, so expectarin tayo dagsa yung mga Pawayenyos from abroad para iti guling-guling festival, abogado. Apo Vice. That is what we are expecting because nakado dagiti adati abroad nga nag-manifest interest to come and celebrate kit dagiti nang dagiti kina nang sanga ilimot kanya ijay kunada kat we will be arriving there on the 19th ti February adada kanong ka 21 the celebration tayo by 24 is the Tan-ok. So whoever emerges as a winner in our celebration is unto ti mga represent ti ili nga Paway no ka Robert. Okay. Digiti i-require tayo nga akem ti biang digiti barangay apo abogado apo Vice seknan iti celebration ti guling-guling for this year 2023. Well, they are at the front line so that talagang main actors dito da kaming oficiales we are just the supporting we are the supporting characters dito talagang agapo ti workforce agap ti legwork agapo talaga ti barangay. And the barangay they have been the 31 barangays have been clustered into 5 clusters. Ket dagito ti may every 5 districts will compete comprising of the different 31 barangays again, no, Robert. But they are now clustered into 5 in order first to maximize the utilization of our financial kanarigat yung mga ag-celebrate kaso ita uniforme pa lang kanakangingina Robert. So we have clustered it into 5 barangays tapno napimpintas mula dahil ito yung presentation. Tapnahan, una yung nakabaybayag mo presentation but is a compact one but with the best presentation that we want, that we are aspiring for this year, Robert. Okay. Once again, thank you very much, Attorney Ferdinand Ignacio, Apo Vice Mayor, iti ila Paway. Tinted mo agundaway nga makainuman, mainformaran ta dagiti agbuy-buya dumdum nga giti dito nga programa. Thank you very much. God bless po, Attorney. Welcome, Robert. I hope this is not the first and last interview that I have with you. I will be continuously telling you what are the activities of Paway, and we want to have a venture with you to make Paway a part, really a tourism hub, one of the tourism hubs in Ilocos Norte. Once again, good afternoon to everyone. Okay, diya po, ni Attorney Ferdinand Ignacio, maridayo nga Vice Mayor, ti ili ti Paway. Wilson.
Dahito yan si Sumbat, tinangato agastos si pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, kahit napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno, iti katang talunan, no sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga may panit ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit-bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ken para kariri tarken. Next Gen, environmental friendly ang produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Dahito yan tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when yu anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tapnon kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ka Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. So di pinaka-puso ko na Mang Robert, no tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, 52 minutos pasado alas 12, papagayam, di kita manariman po ti pangaldaw na, happy lunch time. Okay, kablawak manggayam po ti belated happy wedding anniversary kada Mr. Olpiano Valdez, gagiyem king kamsat, ken ni Ma'am Palmarin Valdez, dita Sulsuna, Ilocos Norte, nagselebrar da po iti 49th wedding anniversary da idi Kalman, agapu da po iti isla iti Hawaii, so nakagasgasa da po, na dahil pa nagbakasyon da, dahil may kapatapulo ket siyam nga tawen ti panagkalaysa wenno panaglantit ti puso da. Gagayem kami sa once again, more loving years to come, kada Mr. Olfiano Valdez kani Ma'am Palmerin Valdez dita Sulsuna, Ilocos Norte. Tuloy, tintay pa nagpipindadamag. Mapantay po kada ti OFW nga awanan asi nga pinapatay ti may isang Kuwaiti teenager, i-J Kuwait, gagiyim keng kabsat. Kalpasan na po nga adan iti pagilyante nga Pilipinas, that was the 29th, na isang peta po diti bangkay ni Jollibee Ranara. May padalan ka no apo ti autopsya babaeng kariri forensic expert ti National Bureau of Investigation no NBI ti bangkay tinasao nga napapatay nga OFW, napapatay pinuuran napuuran ni Kuwait, babaen apo iti teenager nga amo na, gagiyem kabsat. Kalpasan na po nga simmangpet dito pagilyan ti bangkay, insigida nga naipan iti forensic kuno NBI forensic team, wenno naipan babaen iti NBI forensic team iti puneraria di Bacoor, Cavite, ken dito yen nga dimmalan ti bangkay ti siya kalikagom ti autopsya nga maamuan dagitay sinagaba iti uneg ti bagi tinasaong babae, kastapay iti ruar ti bagina, gagiyim keng kamsata. Tapno makita apo digiti circumstansya no anya ti talaga nga impatay na. Jay ka di pan nakapuor na, DJ panang kabugbog na, DJ pan nakapalidlid na apo itilugan, babaeng ka dito teenager nga anak ti amo na. Mangnamnamada nga malpas ti histopathology ken general toxicology examination ay iti uneglaeng apo iti dua nga lawas, medyo mabayag gayam, namuan nga disimbang pet apo ti bangkay ni Ranara iti biyernes gayam na rabi mismo niya ti pamilya na tinangkid daw iti NBI tapno maidalan ti autopsya, nakita may palagi pa po nga nakita iti disyerto iti Kuwait ti bangkay ni Ranara nga detoy ket napuuran ken may tudtudong nga ti agtawen ti 10 ket 7 nga lalaki nga amo na, amo ti biktima ti suspect iti pan nakapapatay ti kadaraan tayo nga OFW ken isupay apo iti rumrumar nga nang rames iti detoy, gagayem ken kaamsat, amoy di rumor detoy apo hampay nayawid nakadado digiti reactions, especially apo digiti agtuturay tayo, digiti departamento nga adda pa kasiknan na apo iti biyang digiti OFWs, overseas Filipino workers, kakabsat ken gagiyem, isuda apo digiti nagiparwar Senator Ramon Bong Revilla onana kasanggada kami digiti OFW kadwada kami tapno maliklikan ti pan nakaulit ti kastoy, iratta adda deti
Adda nga po ti Department of Migrant Workers na bukel dito apo nga departamento ti gobyerno nga mangtutok kadigitay OFWs nga addang nga mangrepaso babaen ti Department of Migrant Workers ti agar-ari nga bilateral labor agreement tinagbetan ti Pilipinas ken Kuwait. Bilateral labor agreement no kuna tayo deti agreemento ti pagilyantay nga Pilipinas kadayjay nasyon nga mabalin nga papanan dagitay kadaraan tay nga Filipino. Yan yung bilateral labor agreement na anmo tayo gagiyem kay kamsat. Deto'y katadapan na kay naig na iti nakaam-ames nga pan nakapapatay ti kadaraan tayong overseas Filipino worker nga ni Ranara. Gagiyem kamsat babaen apo iti anak ti amo na EJ Kuwait. Sigon ti Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak. Inbilin ni DMW Secretary Susan Ople nga panawenen tapnon maadal manen na tinagbalin apo nga katulagan digiti duwa nga nasyon. Kasi haang ni Ranara ti muna apo adon nga Pilipina adon nga OFWs EJ Kuwait ti na nagsagrap wenno napapatay iti nakaamames nga wagas gagiyem ken kamsat. Malaksi dito pakitkita pa ti Secretary Ople ti recruitment process ken standard ti recruitment na digiti standard digiti recruitment agencies ti Bagilian na tapno masigurado nga mapaigetan anti proteksyon seguridad dagiti OFWs. Imunan nga naiparwar ti preventive suspension bawen ti DMW kontra iti employer ni Ranara. May palagip nga Enero 2020, inaprobaran ti gobyerno ti total deployment ban di Kuwait, kagiddan manen ti panakapapatay ti Pinay migrant worker nga niya Jenaline Bellavende ngem idimadano na po ti Pebrero 2022 o 2020 na ikat ti visa tinasao nga deployment ban ket na panmanen na po nakagtayab manen digitay Filipina wenno kadaraan tayo nga mapanagtrabaho iti nasao nga lugar. So ti saludsud dito igagiyem ken kakabsat adda nga tabanagen nukas pagarigan deti pan nakaikaso DJ nasao nga nasao nga akinaramid ti pan nakapapatay ni Ranara gagiyem kamsat di tayo rumrumara po nga di tayo opisyal ijay Kuwait kon denarenda deti nga napasamak gagiyem ken kamsat. So dapat apo waragawag tayo nga saan nga umiso deti nga naaramid tapno adamit pagmen-naan ti Kuwaiti government nga mangkita kadigitay umilida nga ikandamit importansya seguridad apo digiti ganggan na et sadya kang runaan na kada digiti Pilipino gagayem kasi digiti nga rumrumwar nga report mabasa tintero alubong mangeg tintero alubong mabuyat tintero alubong especially apo iti biang ti Facebook kada amin so amin na po nga mabalin niya pa kay kita agbalin met apo nga saan niya nasayat nga record kadagiti Kuwaiti, especially ti sibubukela gobyerno nga saanen niya deti ti damo kung nakarod saanen niya deti ti damo apo especially Kuwait nga adda mapasamak nga kastoy nga nakaames nga pan nakapapatay ti kadaraan tayo deployment ban kalikagom ni Senator Raffy Tulfo gagiyem ka absat makaumanay kadi or nakkel kadi nga pilay tibiyang ti pagilyantay nga Pilipinas no adda deployment ban gapo kadito nga mapaspasamak dakkel kadi nga saan nga wenno dakkel kadi nga banag nga awan digiti mga absorb kadagiti Pinoy wenno Filipino no mapasamak apo tinasao nga pan nakaiban wenno pan nakaipawil nga mapan pagtrabahuan digiti Pilipino EJ Kuwait gagiyem DJ siguro ti saludsod Okay, kamaudyanan na. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de la Liz General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio. Kahit yung ikonsultar ti doktor nga mapagtalkan ti papanan, Dr. Alan Taylan. TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Nadarikrik construction assistance nga kasapulan nyo apo, manipod pa nakaplano, aging gana iti mailepas digiti proyektuyo, Serbian na kayo. TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho
ti ili ti Marcos. Maraming salamat. John Floor Apartment, Barangay number 50, Butong, Lawag City. Babaeng kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., EJ Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Idi po Gadlawin, Carvas Aircon Service Center. Idi Balintawak Street, Lawag City. Adana po kadit nilalaing nga aircon technician. Tapno ornosen dati problema. Ti aircon tilugan nyo. Babaeng kay ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, kani Ma'am Esmer Galisinao, Manibudaboy di Barcelona, Pagilian nga Espanya. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ni dito yung aldao para di programa ti Damdamag ni Berto. Dito di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, in technical control, Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatali na ay nga malem ti Lunes ti amin Sabada, agyaman kam tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno ang ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, adto'y ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang tataraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong mga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters dagiti pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at taktimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dati pinagtutudo na dakalamanag masalsud mo dati Robert Yes, Doc. dati pinagtutudo na lalo dati bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget tayo taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramig kay di temporaryo ang paglinungan da. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself.
Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Mari mo diti NR Online, may down manig ka na kayo, ti sa bali pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Dito technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Tapos ito man ni Basa, dito napili tayo mga surat. Ito patangatang ini programa tayo Tinapalabas. Ngem kasangwanan ni Enterubya na nung iben, basahin na nga surat niya na kay palangunan ni Napalabas, pwede na kay binggasan, ti makasalitaan, ti biyag kinaya. Agyaman tayo ka rin sumuganan. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, ini St. Camillus de Lelis General Hospital, ini number 121 Zay Flores Street, Tawag City. Kadaring weeknight nyo po, kaya nyo i-consulta rin ni Dr. Mapani ni Dr. Mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Kabayatan nagyaman tayo ni John Floor Apartment, ini barangay number 50, Buntong Tawag City, babaen kini Mr. Aurelio Fiesta Jr., nagnanay ni Honolulu, Hawaii. Thank you very much ini TMT Construction Company, na masarangan namin ni barangay 48A, Kabungaan, North Tawag City. Amin nga construction assistance, so ito servisyo, pag-seknanin ka nagkontrata, ito pa nagpatakder, kanini kayat yung mga proyekto, mabalin na kayo mga Serbian. Ni TMT Construction Company, hindi na baba, kinaing kalintigan ng radio. Babayan di pa ng imaton, di Honorable Telvin Tapawan, coming to Consel PTA, di Marcos. Agyaman tayo may Pugad Lawin Carvas Aircon Service na masarakan di Panitawag Street, Lawag City at daan ka rin nalalaing na aircon technician tapno urnusan dati problema na yung aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo ni Barangay 16, Pakaray, Ilocos Norte, kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipula po dyan Barcelona, Pagilya, nga Espanya. Daytoyan ti sungbat tinangato agasto sini pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti takang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen!
Daytoyen tinurore digidi agisem karidi daan na lugan wenno digidi maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, wenyo anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Basay di dito nga malim. Surat niya na kay panaunan, kinapalabas, pinapakasaritan ni Biyag. Surat niya ipatulot ti Maysa Pagaya, na kayat na ti paawagan ni tinagan nga Carlo, iti tawatan. Maysa buday ni surat ni Pagayam tayo Carlo, pinapalabas ko, Manong Robert. Irinagasat nga oras mo. Kastamit ten di so amin nga mangsusurot tungtungeg. Iti deti nga programa. Ada kita gisidong mo tapno ti kasta. Umay kumet ipaset tinapalabas ko. Manong Robert, kasano nga liklikam wenno itamnem mo tinapalabas? Nukaslaan niniwan nga tunggal tumpuar ni anaraang. Kedat day di abay mo. Adda ti abay mo ni napalabas. Kasla mangidanon. Iti nadagsen niya panuno. Wenno rin na. Manong tapno nalawag ti amin. Para ken ka ken di dudungeng. Sublianan tay di agtawen na kiti sanga pulo ket 8. Nga ditoy nga kasla. Maan-aningas wenno mang mangikon. Ni Burburcha. Burburcha nga mangbalbalpon, iti kinatao.
bukod iti maysa nga naranyak wenno addan kabalinan nya pamilya manuro. Iti unek ti balay kadwak ti kasla saan niya maikumbyen iti edad na ngayon bilang ko ngayon na. Daytoy ket ni Mama Conchita. Wen kapsa. Kasla saan na maikumbyen ko nak tay di day di nga tawin ko sa nga pulo ket mato. Agtawin idi ni Mama Conchita iti ni mapulo ket pito. 67 years old kontra iti edad ko nga sa nga pulo ket mato. Saan ka di nga kasla burgutya? Wenno. Kasla di nakapapati. Manong Robert. Ti amak nga nainaganan Wilfredo ket ti musay kano'y dagtaway nagpaylay ni sa nga pulo. Nupay adda kanyak deta nga saludsod. Jack makabalinan nga ipasaksak iti biyang ni Mama Conchita. Manong Robert. Uray ti nakapsat ko nga ni Manong Hector. Ket kasla Jack met kabalinan iti kapag saludsudan. May maysa ti pagsaludsudak ng uray isuna. Ket pulos nga di na wenno saan na makaipaay iti sumbat. Daytoy ket ti katulong mi ti balay wenno na undayan na katulong iti pamilya mi nga ni Nana Biding. Ano daduma pagbubusurak na dalig ti Jack kayat nga maarahin niya. Wen mano ibilang ko ti bagik nga medyo nabastos kadagiti nabababa ng kasi di katulong mi ani Nana Biding. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kun namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert.
Mami Conchita, kay kastamit din, di katulong ni gani, nanamidi. Igem ni Mama Conchita, ti t-shirt ko abaro. Ket kastoy di tinanggigak na balikas na. Apay miding nga di mo man lain na nanada. Nauram mo ti t-shirt ni Carlo. Ket, among ka di nga paborito na nga t-shirt dito. Kagatgatang na laing itay na manabulan. Tadimawat ti paraan. Di ka lagan na. Diyan ka mo sa dino ti ayan ti panunod mo, miding ka. Kunana nga makaungungit. Imba si Degak, ket. Apay, Mami, ano tinapasama kita t-shirt ko? Detaw, kita kayo. Nakset ti samo na, kapunta, nabarang at unay ati, plancha nga pinangplansya ni Miding. Nga kakit nga minen, bakit Miding? Kahit po ta, iyaklit ko tarupam dito nga t-shirt. Paborito ko na dito nga t-shirt, din saan may nga nabayag ti pananggatang ko. Api ka pinardin. Makauneta. Nagtimek, di katulong ket kastoy isumbat. Pakawanin ako ba, anak? Pakawanin na ka na ko. Anak ko, di na ko awagan ti anak ko, loko. Kakaano ka kumaya, ket katulong ka lang iti dito na balay. Nagkimek, di bakit? Ano? Inalak ti t-shirt ket ini mismo nga sango na. Imbalsak ko dito. Ananwek may dete ta. Talaga nga siya. Pahamak kang bakit? Say-say atin man, di pa nagugram, tano saan, pagtalawin kay dito yung balay. Nagalaludoy nga imadayo, ni Mami Conchita, anong Robert. Ngem awan, ti pananganawa na kanya, idinadagsin na panagsasaw ni katulong, anila na bidi. Simbangpet ti kapsat ko nga ni Manong Hector, ket dito'y nga nakita ti panagwing-wing-wing na, gapo itinadadagsin na balikas, swelong kakalas na sarita. Kada ito'y ket inbuang ko, gapo itiputut ko, ken ni Nanamidi. Nagalaludoy ni Nanamidi nga pimanaw, pinidot na ti t-shirt. Ket dito'y nga nakita ti panagtitid ti luwana. Lupay kasta saan niya namkik, wenno, naburak ti busol ko kinkuan. Alamon deta ta, isel-sel mo tangiwat mo. Kapoy di pa nang perdi mi deta nga t-shirt ko. In pa ka makampo. Imbasinig ni Manong Hector, ket kastoy di balikas na. Makagatan kami ti sukat na kayo. Carlo, ano ay tinggatang mo to siya kung di magdin. Siya man po, di pa nagsasariti ni Pada nga tao. Saan na may suki deta? Makasurunak kami mano, hindi kinatangana deta nga. Nanamidig. Ano ito pang plansaan na iti? Sorry mo, sige may amok niya. Kapag ka ni Tirwar, tapos no, may liwliwag mo, kung gusto mo, kapag di ba nakaperti ni t-shirt. Kaasim at tipakit na pagsasawa, mo ubingan ka, arig na inam, pagsasawan kiti. Kaslad na puntot ni Manong Hector, ngem, lep-lep-lepan. Rimwarak nga ron, Manong Robert, kiti di kandak Tirwar. Talaga nga kung may gayib-git ti puntot ko, kiti nanaminig. Sapak nga naman nagtugtugaw, hindi pang nakakarti. Di ba na yun? Hindi masinig ni Nanaminig. Kaslaawan hindi pa nagsasaungkin ko na kapunta. Carlo, itimplang ka diti kape. Ang kape ka, kape mo. Mangalak ka diti bread. Anyalan nila nga kape mo yung kape. Kinitak ni Nanaminig. Naurtos ti rupa na, kaslaawan ti pura na, uray mo inilaing kalman, ket nagsasawak ka rin ang kagansin na sarita. O sige mga rin, inimplan ng mga rin ti kape. Saan mo na yung kape na, kadyon ti kape na, ket yan na doon basi ti treatment. Maning ket, yan mo na kaya ti napait nga kape. O sige, mga rami ng kanini sa diretsyo, anya ti kayat mo nga, ipangkwa pa naman.
bahala ka no, hindi kaya't mong ipalaman, no margarin, no. Basta no, andi available. O sige, murahin ang karga. Inang, timplain di kape, pinipang kuntol dito. Kapag binlangan, kinunana. Mas daawa kitibiyang, di katulong ni Manro. Kasla di na amod, agimulat di sakit tinakin. Kauri nga tapong paik ket umisip ko pailaeng, kakas ko na di kanta. Saan kumit nga naaramid pa, kinang pamalaksid ka rin tinalagsin ni Bagkas. Madamdama pa'y agsublin, ketigim ng ti baso, wenno tasa nga nakargaan iti kape. Kas tamit din iti basit ang kanito, yan na kay kargaan ti sandwich, wenno bread kay kape. Ini makadano iti ayan ko, dito yung ti kape. At kape ka tapno, mabaraan ti ruso ko. Sige. Ang kape ako, madayukan dito. Balikas ko. Sige. Kung kawan naktulaing no may gusto ito kung mukto'y kape tao, may gusto alam yung pagkampiyan. Ito na, nakito nga na isargaan iti pre. When sige, di ka man makauawatin. Yung awanak tun dito, alam tulatan. Kinunak man yung sumbat nga arig na bumukaw. Ngem nagsabat ti matami, kati nanamili. Ket dito'y nga, inisip man ang Robert. Ket ilikudan, di medyo makapuntot man ang ide, kapusis ko ket mana. Bayat ti panagkapkapek, masideg ni Mami Conchita. O, Carlo. Nagtimpla ka dito kape, bueno, may panimili. May pani, nanamili. Punta kayo, nakakape kayo. Bueno, may kape at ito siya. O, magtimpla na, hindi ka timpla na kape. Mas pakuli man naman nagsasaw, kumana yung kape, kung hindi man nakape, hindi na yung t-shirt, hindi na siya. Bueno, nga, nakatangan ni nanamili nga talaga. Kaslay tayo. Ibagag nga pumanawin, kape ako. Adupay lang nga sa usa-unay, bagana ka naman. Bagana pa hindi nga, ayabak to, malpasa ka makakapit. O may naalan ti tasa kan ti platito, nga nagyan ng ti bread. Talaga nga, sa pali ti utek na, dito nga bakit. O apay, di nga nga, diyo pa ilang pagtalawin. Nagano ti mas, o bubig na magaling niya, alain tayo. Dahil aligad pa yung nagtrabaho. Nagsinaay ni Mami Conchita. Ini manggig na tibalikas ko pagtalawin mi ni nanamili. Agingga nga nagbuses ket kasto. Amo, nabayagin ni Miding dito ay. Di pa ilang kayat ko mapagtalawin. Talaga nga, kuor ti kararwak din namin. Ngayon ni Daddy Ma Wilfredo, isuti, mangigaw-gawi na pagtalawin din namin. Saan na ang kaya na pagtalawin? Kay Mami, anya tigapuna nga saan na nga pagtalawin? No, da kayo di mangipursiging ang tanaw. Hindi si bibiyag pa ni Daddy. Ay, tsaka mo. O sige. Panawang ka, ket ano bragi ni unay. Kasla nagdardaras ni Mami Conchita nga nang panaw kanya. Idita, damagig no apay nga dedi, Daddy Wilfredo, wenno amak, ket saan na kaya napagtalawin, inanamiti. Awan manen ti pangalaak iti, sumbat ti saludsud ko, kaputapi manaw metin iti abay ko, ni Mami Conchita. Surat di pagayam tayo Carlo, agyaman tayo ka rin sumaganan. Thank you very much sa John Floor Apartment di Barangay 50 Butong ti Ciudad Diluwag, bamaykin Mr. Aurelio Fiesta Jr. Nagnanay di Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo ka ni Ma'am Esmer Galisinao, manibo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte.
Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Nga masarakan ti Balintawag Street, Lawag City at daanda ako kaniti ang kakalaing nga aircon technician tapno nusen dati problema ti aircon di kiti lugan niyo. Babayan ka ni Engineer Neil Jose. Pagyaman tayo pa iti TMT Construction Company na masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. No kasapunan nyo ti Construction Assistance kapagayam, babalin na kayo serbiyan ti TMT Construction Company di 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babaen iti parangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kami ni Consejo ti Iti Marcos. Agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarigrig na inyo ti Baguio, kitket nyo ti agpakonsultari ti doktor nga mapagtalkan ti papanan, Dr. Alan Taylan. Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan pa iti produkto nga para kariti raken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata ikan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Wenno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya,
panyo pero na anyaman anadalos alupod. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayagyo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken mai kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Naglabas pa ni Aldao, Manong Robert. Nagtultuloy na barang nga dara, kininanamiti. Nga kanayon met nga agbalbali na burbur tsa kanya. O apay nga sandak manlay nga anawain, mas na pagsasawa, wenno taktikatuwa. Umadayukit ni Mami Conchita, o kasta nga kastigaray. Nilaing Manong Hector, di makabalin niya, mangdilaw kanya. Saan may tunay nga nanagsin? At dali ni makita ko na duma nga langan na makapuntok. Ngayon, saan naman nga ibuksilan kung saan naman ipagsawa? Aging ka nga itinaysa nga malem nga isa sa naman kong manipod ito magdadala. Naabutan ni Mami nga ni Salas ken agsang sa akin. Imasinay kang ngayon sigida tinuan. Ada ka di man yung inaramit ni Nanami din na sana na sayang tinibalay ng pagsansagitan niyo. Talagang ang kahit yung kapakit. Gino na. Saan niya limitin niyo yung mga pagsansagitan ng kanyo? Ano yung mami? Api nga, agulwa kayo. Nagtawag tiipag. Tiipag ko nga din yan. Inpadami ko nga natay ko rin kami sa mga kapagkatake. Iawit na kalit ibangkan. Ang awan sa akin hindi balay dito. Malak sa hindi balay kayo. O may lakan iman sayang dito. Saan? Ito na di iman kayo. Lakan na iman kayo. Panawan ka at may sa awan ko ba? Masama na ba? Nabayang din na panawan mo sa akin kami nga nagkiniligam sa mga. Ganita. Timusay. Kabalin ng tekati. Mapaniti. Ayan na. Aksarita kami kinihito. Ito siya kapenta. Isa ka namin nagpinasapunan ng dokumento para rin. Papanri di Amerika. Kapakamin din din ito din ang nakakitawag ibang kainan. Saan ka rin mabalin niya? Sumurtak na. Kino na? Ay, saan? Saan ka ba ba sumurtak? Na kami laing ka ni Manong mo, Hector, di ba? Eh, kasanong di ba nagagano? Mabalik ko na yung sakti na dada. Mapandakakit mo ati Amerika ba? Saan? Masapong ipasnik mo ka nagagano. Agadal ka, takto. Andan kumit armas mo nga makikangatang. Inibiyang ka rin yung mga adal-adal yung babaknan tayo. Nagado nga sa nikwatay, mababalik mo ang tabili. Kwartang kumit lang yung kailan sa kumit eh. Panagtagpos mo rin sigurado nga. Adumit yung kwarto at sige. Saan nga na kita naman pa naman? Kapag ka nagpiles mo, magsukat na. Tawagan ni Manong
paspasan ang bibiyag na. Saan lang na natin kayo hindi kakapsat ni Mama. Ngunit din kakapsat din dahil nakikita ka. Saan ka may gipit? Ang damit kakapsat na dito. Kaso tao dahil salsaludsud ko iti bagi. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asidag ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagsabat kami kani nanamiding kami sa mapanang ini kusina ang minumitilan. Nagtimit kanya kitkastin sa lunsod na. Carlo, anya di ka mga pagmalim na iso timit mo. Naisip ni Ruma na nga nagsalunsod kanya. Anya ka ditanda dita rin. Nakabalin mo ano kwe. No, anya ditanda dita. Iso timit kwe. Sanga siya ti magdamaga. Ni Mami. Anya ti kayat na. Saan nga tiyang pasipsip ka niya program? Gino na. Saan nga pasipsip ka? Raksak mo talaga. Makaarami na hindi. Mabuskas mo. Pakayain mo. Ipagkanting na. Ginapsak lang ta niti. Nagtakbiran natin. Napana ko yung kusina. Inlabas ko di ka na balikas. Kung na yung masasok.
dalos no na dalos, ken saan niya napinta sa kititae, kati iserving nga baso, kati ngarap na pangigigam na. Ang amang kapay nakatulong, nagbakbakat ka dito yung nakatulong, sinibiyag pa rin ni Daddy. Kastapay na ti aramid mo. Talaga, awat ti pakaisuruan, tinamutin ang hindi nga kaskin ka. Lumalpas ko kaya ti baso a kinargaak ti dano, nga inyawat ni Nana Mining, nagtimik. Oh, amo to hindi na naginuman, ipangkot kinababo. Kubasa ko niya si Kenwen, sakto tunig ikaw ng ti baso niya sinigtingarap na. Lading itik, pasensya ka lang kumain. Kinunana, ngimkas laawan tinaibinggas ang mura, when no sakit tinakim, hindi ba nagbalikas na kanya. Sige, papamungaro din inawan ng ugasa. Paparang iti hardin, and today, at may mesa, no, tugtugaw sa dyan. Pinanawak manuro. Ngayon iti papanaw ko, apay-apay, kinun ko na kitibagin. Nga kaslaawan man laeng, ti marigna na nga pan nakasakit. When no talaga ka din. Nga, nabeng-bengen ti panagputudil ni Midi. Tao rin pagsasawak, ket nasaya at tupay laing di disumbat na kanya. Nakaisi-isi mga kini, anda ako ni Tihardi na magpanpanong. Hindi ko pakit-kit. Kapalmok sa nabeng-beng tirang. Ibayag na niya katulong. Hindi ba na? Narinig nga ako naman. Di na pa'y lamot yan aramid. Ay kaya. Enak magkim di bagata. Mangluloy na lumo karne di ba? Damdamagin na ito naman niya di kaya ito kapalmok. Kapag isurong ko kinuha sa ako man ay baga. Timakdera kay nagtugawak na simento at tugaw. Ket na pa nakiti ayan. Tinanamidi. Madama idi nga agdaldalos iti ikan. Oh. Dito ka di ikan timbaga ni mami nga si Daet. Kinuna. Ay, saan yun? Sigang kung dito ita, isunod ni pangmalim tayo. Oh, sige. Agsigang kang mga dugo ka man iti karne ti baboy. Digi 3 layers ti alaem. Kaiso ti adubwen. Makasit sila enak ti adugo ka karne ti baboy. Pakatyanang nga nalingan, linaye. Digi ti kayat ko. O sige Carlo, sige. Sige na mga mangirwar iti karne ti baboy na dito kaya. Ilutwang ka. Ilutwang ka ti sida mga adubo. Patuloyin may kinimanong mo Hector, yung paligid ng lasing tao.
Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat Okay. nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert ketno barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos, iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kastapay nga blaon tayo, di dumdumngig kada tayo, nagbibuya ni Mar Dannog, ni Chita Guillermo Dannog, ni Ma'am Elis Tamayo, ken ni kapkablaon tayo pa, iti panagbibuya ni Jewel Tabukbok. At yung aro din tituloy, deti surat ni Pagayam tayo, Carlo. Proseso nga ro ti papeles. Wenno dokumentos nga kasapulan da Manong Hector ken ni Mami Conchita para di pa nagturong di balasyo tao.
Dito'y kabsat nga jak maawatan ni ditiriknak. No agile makiti sanda nga panangitugot kanya kamapa ni Amerika. When no talaga laeng ipatpatig dati panagadan. Nga iso iditi pakakumikuma. Ngamin sa bali nga bangir kasla maragrag sa kanakmet. Ngamin manong Robert, no awanda, sigurado nga maaramid ko amin na kayat ko. Ken, maiturayak ti garaw ni nanamidig nga katulong mi. Aging gakabsat nga na itudingen ti aldaw apa nagturong da manong Hector ken ni Mami Conchita ije Estados Unidos. Pagayam sad tayo nga may tuloy nga ibasa wenno may letpas ti panakaibasa diri surat ni Pagayam tayo Carlo. Anya ti agbalin nga gasat na wenno maaramid na iti kaawanto ti ibilang na wenno ti mami na ken ti kapsat na. Padaanan nyo yung tunubigat ti panangituloy tayo panangibasa iti diri surat ni Pagayam tayo Carlo. Dito nga rin na pumakada kami para di programa tayo tinapalabas dito di Pagayam nyo Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga marim ti Lunes tayo amin sa napada, agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.